Rękę! Oha! Prosimy! Pacio. Kaudę do słów. Biegłeś mimo klientów, a takie... Au! Ale krący kanik i kisy. Typy rukawiczki. Nie dochaję! Ja tacie! Zawsze po nie wynerwowana. Zdrowie to jest ważne. Ze mnie, o. Jo. Jo, dobrze. Że potrzebuję też żeńską michu. Au, to nie potrzeba! Rękę! Hej, siuker kurina, co weź ty. Rękę! Mam lat! Ostań! Wrócino! Ostań! Trzeba już grać? Nie bo co? Kurwa! Okno! Okno! Co, rukawice? A ty nie grajesz! Ja tu milionaż! Ja mam prostą dosyć. Ja takiego. Kupi wam nowe! Jak su milionaż! Papucie, co ty cio? Papucie! Wypinam.